يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ТӀаккха хьалха вай шоца вӀашагӀкхийттача хана цхьа хьадис дар-кх вай доладаь, Элчано аьнна, صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. Бусалба сага бусалба сага тӀехьа долаш дола хьакъ ялх да. قيل: ما هن يا رسول الله؟ МалагӀа ялх да уж, малагӀа декхар да уж, бусалба сага бусалба сага тӀехьа долаш дола ялх декхар, аьнна хаьттача, قال, Элчано аьлар: إذا لقيته فسلم عليه, хьо цунна духьалкхийттача салам ле, وإذا دعاك فأجبه, хьо цига хьога из кхайкача, из волча гӀо, цо хьо чувийхача, дӀагӀо, وإذا استنصحك فانصح له, хьогара нагахьа санна цун хьехар цунна дезаш хуле, совет дезаш хуле, из Ӏа ше нийсвар цунна дезаш хуле, хьехар ле цунна. وإذا عطس فحمد الله فشمته, цо аьршинг даьккха, الحمد لله оале, يرحمك الله ала цунга. وإذا مرض, из цамогаш хилча, فعده, цун зерате гӀо. وإذا مات, из велча, فاتبعه, из дӀаволла, дӀагӀо, йоах цо, цун дакъийца, нахаца дӀагӀо. ТӀаккха хӀанз вай шиъ дар-кх вай юхе да цар. Унахочоа зерате вахари, и اتباع الجنائز, саг веннача метте, саг венна саг дӀаволлари, из дӀаволла аьнна кашамаш саг дӀавахари. Цу унахочоа зерате вахаргахьа дуккха хьадисаш да даьхка. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. Бусалба саг, ший бусалба саг, цамогаш волаш вола бусалба ший вешийна зерате вахача, дӀаварг ма вац из, йоах Элчано, цу ялсмален хурфа яхача метте халарах дӀаварг ма вац из, аьлар. قيل: يا رسول الله, хаьттар, йоах, يا رسول الله، وما خرفة الجنة, цу ялсмален хурфа фу я Ӏа ювцар? قال, Элчано аьлар: جناها, цу ялсмален сомаш да уж, аьлар, йоах. Из фу яхар да? Из цига, цо дӀаводаш, цига ваха, из волча дӀаваха, из цига вагӀаш, юха чувоагӀаш, цо чуэцаш бола, цо боаккхаш бола маьл, цу ялсмален саго даггара из мел йола юкъ, Ӏалла ца соцаш, сом хьабоаккхаш, цу ялсмалера сом хьабоаккхаш, цунах тара ваьв из Элчано. Из фу яхар да? Из дӀа а ваха чуваллалца, цу ялсмалера сомаш хьадоагӀаш хургва из, то есть маьл хьаухаргба цун яха маӀан да цун, къематдийнахьа цун ялсмале хургйолаш бола маьл хьаухаргба цун. Цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله. Цамогаш волча сага саг зерате вахача, е моллагӀа, вӀалла цамогаш веце, Даьла духьа ший бусалба вешийна саг зерате вахача, из волча хьоашалгӀа вахача, ناداه مناد, кхайкаш вар кхайкаргва цунга, йоах: أن طبت وطاب ممشاك. Хьо, хьай дика хиннав хьо, хьа лелар, хӀанз хьо вахар, Ӏа боаккхаш бола гӀа, Ӏа арабаьккха никъ дика хиннаб хьа. وتبوأت من الجنة منزلا. Ялсмаленах хьайна моттиг лаьцай. Цхьаболчар дуӀа да из, йоах. طبت, хӀана аьлча цу дешай, Цу предложене форма дуӀа хила йиш йолаш я, хабар, повествовательни хила йиш йолаш я. Дика хиннав хьо, хьа лелар дика хиннад, ялсмаленах моттиг лаьцай Ӏа аьнна хила йиш я, е дика хилва хьо, хьа лелар дика хилда, ялсмален чу хьайна моттиг лоацийла Ӏа аьнна, дуӀанца аьнна, иштта да. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من عاد مريضا لم يزل يخوض في الرحمة حتى يجلس». Цамогаш сага саг зерате вахача, из Ӏохаллалца цун юхе Даьла къахетама чу, иштта цу Даьла къахетамах хӀама кхачарах дӀаваргвац из, йоах цо. Цу Даьла къахетама чу валарах дӀаваргвац из. То есть Даьла къахетам хургба цунна яха маӀан да цун. Цунах дакъа доаккхаргда цо. «فإذا جلس اغتمس فيها». А из цун юхе Ӏохайре, цамогаш волча сага ва кӀезига цун юхе Ӏохайна, кӀезига цунна дуӀа даь, Элчано ешаш хинна азкараш ма йий, кӀезига цунна самукъадаьккха, цунна сол дукха га а ца говш, сол цунна хало ца еш, из цун юхе Ӏохайре, «اغتمس فيها», цу къахетама чу ӀочутаӀаргва из, йоах. «اغتمس» оал дӀа цхьа, например, хӀама ӀочутоӀайой, еррига дӀакъайлайоаккхаш, хила, масала, е берхал, е дилла хӀама ӀочутоӀайой, из мара дош да из, «اغتمس». Веррига цу Даьла къахетама чу дӀакъайлаваргва из, йоах цо. Из цун юхе Ӏохайначул тӀехьагӀа, кӀезига цунна царна ха яккха, Даьла духьа, кӀезига цунна самукъадаккха, из цига гайначул тӀехьагӀа. Иштта маьл болаш хӀама да из. Цхьаькха хьадисагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي». Бусалба саг ма вац, йоах, делкъа халлехь, до обеда, Ӏуйра хана, ший бусалба вешийна зерате водаш, цамогаш волаш вола бусалба вешийна зерате водаш, 70 000 малейк, сахьихь хьадисаш да шоана ераш. 70 000 малейкас цунна къахетам бехаш, цунна дуӀа деш мара, сайранга валлалца. «وإن عاداه عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح». Нагахьа санна сайранна делкъа ха хинначул тӀехьагӀа, делкъал тӀехьагӀа, сайренгахьа ди лестачул тӀехьагӀа, из цунна зерате воде, тоже 70 000 малейкас дуӀа дергда цунна, къахетам бехаргба цунна, «حتى يصبح», из Ӏуйранга валлалца, из ди дӀадаьнна, бийса дӀаяьнна, шоллагӀа дийнахьа Ӏуйре хьахиллалца, 70 000 малейкас гешт дар дехаргда цунна. «وكان له خريف في الجنة», йоах Элчано. Ялсмале чухь беш хургба цунна, йоах. Ялсмале чухь беш хургья цу сага. ТӀаккха цамогаш волча сага зерате вахар, Ӏаламнаха йоах, цун хьукам, цхьаболчар фарду кифая, цхьабола бусалба нах кӀеззига дий из, чтобы цхьа саг цунна из волча ца водаш, из витача новкъа хургда ма дий сага, халахета ма дий. Парз кифаят да из, йоах, цхьаннех хӀаьта де дезаш да из. Но дукхагӀа мел болчар парз кифаят дац из, цхьаннех хьадича вокхарна тӀера Ӏодужаш дола къа дац из, йоах, бакъда سنة مؤكدة, дезагӀа дола, чӀоагӀагӀа дола, дезагӀа лаьрхӀача суннатех суннат да из, йоах. ДукхагӀа мел бола Ӏаламнах из йоах. ТӀаккха имам Нававийс йоах, Шархьу Сахьихьи Муслим ший жай дий цу тӀа. Духхьал хьона вовзаш вола саг вий, къаьстта цунца дац из, йоах. Духхьал хьай вовзаш саг, хьай гаргара саг волча. ВаллахӀи, иштта цамогаш саг ва, масала, хьай юртара, валлахӀи, хьона ца вовзе. Даьла ший духьа ваха цунна зерате вахар, цу сунната юкъе кхоач хьо, йоах, саг. Из суннат хилар, духхьал вовзаш вола саг волча хьо вахача, из хинна ца Ӏеш, вовзе а ца вовзе а, моллагӀа бусалба саг волча Даьла духьа вахар, из цунга да из, цунна да из суннат, онна да из суннат. Бакъда, йоах цо, хьона хьа кхоачарах, хьа шоана юкъе кхоачарло, шоана юкъе гаргало чӀоагӀагӀа мел я, шоана юкъе шо дӀай-хьай довзар, гӀулакх чӀоагӀагӀа мел да, цига дӀавахар, цунна зерате вахар, из цамогаш хинначул тӀехьагӀа суннат чӀоагӀагӀа да хьона. Маьл цунга хьежжа ба хьона. ЦаӀ из да. ШоллагӀдар, малагӀа унахо ва, йоах Ӏаламнаха, зерате ваха везар. Из ва цу лазаро ший цӀагӀа Ӏохоаваь, нахаца уже аравала, нахаца лела, цунах дӀахоадаваь, ший цӀагӀа вагӀаш вола унахо ва из. ЦхьаволчӀа саг ма хулий, цамогаш вале, сол геттара цхьа хала лазар дац цунна, цамогаш вале, араваьнна нахаца лелаш иштта. Цунна просто дуӀа дергда, цунца зерате вахар, как унахо лаьрхӀа, вешта хьай бусалба воша волча-м зерате мича хана ваха суннат ма дий, но унахо лаьрхӀа цунна зерате вахар суннат хулац, ара а воалаш, чу а воалаш, как обычно, из лелаш вале. Цига ловш вола унахо, цу лазаро цӀагӀа Ӏохоаваь унахо ва, йоах имам Нававис. Даже кераста сага, нагахьа санна цамогаш хилча, цунах хьабала пайда бале, цхьа маслахьат дале, вай дина пайда бале, е цунна даӀват де, из цхьа нийсвар хинна, е цхьа бусалба наха тӀехьа цо цхьа пайда бе болаш хинна бе дац, бусалба наха, бусалба дина цхьа пайда хургболаш хӀама дале, кераста сага зерате ваха мегаргва. Маьл хургба цун. Маьл хургба цун. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьа жугти хиннаб цун лоалахой. Цо иштта кӀаьнк ца мугаш ва са, чӀоагӀа хала ва са кӀаьнк, аьнна, цо хьавийха пайхамар дӀавахав. Пайхамар дӀавахачул тӀехьагӀа пайхамара аьннад цунга, уже кхийна хиннав из. Из волча ший уже, ший дош долаш оале, мукаллаф оале, ламаза хӀама тӀадувш ха йолаш вола саг вий, мукаллаф, из ха йолаш хиннав из уже. Ну, зӀамсаг хиннав из. ТӀаккха иман дилла, аьннад Элчо. Иман дилла, аз Далла хьалхашка со, аз вехаргва хьо Даьлагара. Ӏа иман дулле, ялсмале хургья хьо. Со кӀал отт хьона цу хӀамах, аз хьатӀаэц хьона из. Даьна бӀарахьежар из, йоах. Фу деш ба, фу ду аз? أطع أبا القاسم. ТӀаккха пайхамара куньят хиннай Абул-Къасим яхаш. Абул-Къасима хьайга яхар хьаде, аьлар, йоах, дас. Иман диллар цо, йоах. Иман дилла цига веннав из, са дӀадахац, бусалба волаш. Сразу иман диллар, валар. Дала дика даь саг хиннав из. ТӀаккха пайхамар, дий хьона, Далла хоастам ба-кх жожагӀатена из кӀалхарваьккха аьнна, араваьнна хьавоагӀаш латтар, йоах. Иштта хӀама цудухьа кераста вале, йоах, нагахьа санна бусалба наха цхьа пайда хургболаш дале, вахар, унахочоа зерате вахар суннат да, даже из кераста вале. Цунах цхьа бусалба наха е бусалба дина пайда болаш дале. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха, цкъа вахача шозлагӀа, кхозлагӀа вахар суннат дий? Из ший нахага хьежжа да. Нагахьа санна геттара цхьа кхоачарло иштта йолаш хилча, хьо дукха шозза а, кхозза а хьо веча, дика хеташ из саг хургвале, из ховргда ма дий сага. Шоана юкъе гӀулакх мишта да. Цкъа а, шозза а, кхозза а кӀезига ваха-ваха, цун кӀезига самукъадаккхар, цун дог гӀоздаккхар суннат хургда. Духьал цкъа ваха ца Ӏеш, такрар оалий цунах, юха кердадаккхар, зерате вахар кердадаккхар суннат хургда, йоах, хӀана аьлча цунна из дезаш дале, из хьо веча нагахьа санна цунна дика хете, бакъахьа хете. Хьо дӀавахачул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха, дукха ма вагӀа, йоах, хало ма е цунна, хьо вагӀаш хилча, из хьоца вагӀа ма вагӀий, е вӀалла ца вагӀе, хало ма хулий цунна. Цудухьа кӀезига ха а яьккхе, кӀезига вагӀа-вагӀе дӀаваха, йоах, хало ма е. Из сага дӀабӀарахьежача ховргда, цун геттара, цун хьалага хьежжа, мел вагӀа веза, кӀезига цхьа хьаькъале вола сага ха деза. Но мича беса дале а унахочоа ший наьхе дукха нах багӀар дезаш хулац. КӀезига вагӀа, кӀезига цунна дуӀа даь, хьаца, дий хьона, сабар, Дала тохаш дола лазарах маьл хургболга, пайда хургболга, цунна кӀезига хьехам баь саг дӀавахар, из даьннад тӀаккха цунна хало ца еш. ТӀаккха ца могаш волча сага деш дуӀа да. ЦаӀ, шиъ, кхоъ Элчангара хьадаьхка дуӀаш да. Масала, цаӀ, е къамаьл да Элчано оалаш хиннад: «لا بأس طهور إن شاء الله». لا بأس, зе дац хьона. ГӀайгӀа яц хьона, хӀанз е хӀама, хьога кхаьча хӀама гӀайгӀа хьона, зе долаш хӀама дац из. طهور إن شاء الله. إن شاء الله, хьо, укхо хьо цӀенвергва хьо. ДӀа хийрий, طهور оал, «وأنزلنا من السماء ماء طهورا», йоах Дала. Сигалара оаха Ӏа цӀенвеш дола хий доссадаьд оаха. То есть укх лазаро хьо къиноех цӀенвергва хьо, аьнна маӀан да цун. طهور إن شاء الله. Дала аьннадале. Цхьаболчар йоах, хабар да из, йоах. То есть е лазар хьо цӀенвеш да хьона. Вокхар дуӀа да из, йоах. لا بأس, зе дац, طهور, хьо цӀенвеш хила дер. Е лазар хьо къиноех цӀенвеш хила дер, аьнна маӀан да, йоах, إن شاء الله. ТӀаккха цхьан дийнахьа иштта оалаш хиннав пайхамара. Ибн Ӏаббаса йоах: أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, دخل على أعرابي يعوده, цхьа бедуин волча, акха Ӏарбий оал-кх вай царех, пустыне бахаш бола. Цун зерате вахар, йоах, воккха саг хиннав из. Ну, уж бусалба саг хиннав из. قال, йоах Ибн Ӏаббаса, из хьадувцаш вола: «وكان النبي إذا دخل على مريض يعوده فقال له: لا بأس طهور إن شاء الله». Иштта моллагӀа унахо волча пайхамар дӀачуваьлча, е дош оалар цо, йоах: «لا بأس, хӀама дац, зе дац хьона, сагото яц. طهور إن شاء الله, хьо къиноех цӀенвергва укхо», аьнна, оалар цо, йоах. ТӀаккха из аьннад цо, цу воккхача сагага, цу аӀрабечунга, цу бедуинага. قال, аьлар цо, йоах: «قلت طهور, цӀенвеш да хьа», аьлар цо, йоах. «كلا, дац-кх хьона», аьлар цо. Пайхамара цхьа духьале цун дош дохаде валац из. Просто цхьа шийна кӀезига сагото хиннай цунга, лазар хиннай цунга, гӀайгӀа хиннай цунга, цудухьа цу моча метте сагото тохадезаш дола сатехьа дац цо. Кхы динах вохар хилац цо аьнначох, но сатехьа дац, цунах цунна хургболча маьлах ваьннав из. «كلا», аьлар цо, йоах, дац-кх хьона, аьлар цо, йоах, цӀенвеш. «بل هي حمى تفور أو تثور». Из хьадувцаш вола рави, цу передатчикех цхьанне, цу цепочка юкъе боагӀар хӀаваташ бий передатчикаш. Царех цхьанне йоах, е шийга хьадийцачо кхехкаш, аьлар цо, йоах, е сона хьахьайна, аьлар цо, йоах. Лихорадка яр, йӀовхал яр, еррига йӀовхал тӀаетташ лихорадка йолаш хиннав из. Ну, цхьа лазар хиннад цун. Е яр, аьлар цо, йоах. «على شيخ كبير», воккха-воккхача сагага кхаьча. Воккха-воккхача сагага кхаьча, кхехкаш, дий хьона, лихорадка, йӀовхал яр, аьлар, йоах, фу цӀенвеш да ер. «تزيره القبور», ер кашамашка вохийтаргволаш, е воккха саг кашамашка дӀачувохийтаргволаш, кхаьча дийна лазар да ер, аьлар цо, йоах. Из да-кх ер. ТӀаккха аьлар Элчано, «فقال: فنعم إذن», аьлар, дика да хӀаьта, Ӏа яхар да-кх из, аьнна. ТӀаккха йоах, ТӀабарани риваятагахьа, из саг шоллагӀча дийнахьа Ӏуйранга валале валар из, йоах, из саг. Из воккха саг веннав. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, цу саго ший цу хана пайхамаро аьннар, шийга, алхьамдулиллахӀ аьнна, цу хӀаман тӀа са ца тохаш, цу хӀаман тӀа ца сацара, из цо духьал алара, ший цу хӀамах маьлах ваьккхав из, дац кхоана хьо цӀенвеш, аьннадий пайхамара. Из ший, цо аьннадий пайхамарга, дац кхоана цӀенвеш. Из даьд, кхехкаш дола лазар со сахьте каш дӀачувохийтаргволаш аьлча, Ӏа яхар да хьона, аьнна, пайхамара аьлча, значит, хьо цӀенвеш хургдац хьона, аьнна маӀан да-кх цун. Цудухьа из цӀенвеш хиланзар из лазар, йоах. ХӀана? Са ца техандаь. А лазара Ӏа са ца тохе, тӀаккха уже хьона хьай цох хургболаш бола маьлах ваккха Ӏа лазара, моллагӀа хьайна кхоачаш йола хало хьайга кхаьчача. ТӀаккха цхьаькхала дуӀа да унахочоа деш. Унахо, дий хьона, АллахӀа цунна дарба дехаш дуӀа дар суннат да. Кхозза хӀаьта ала йоах. ХӀана, СаӀд ибн Аби Ваккъас, ялсмалца кхаъ баьккха итт наьха цаӀ ва из. Из цамогаш хиннача хана, цун зерате пайхамар вахача хана: «اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا، اللهم اشف سعدا», аьнна, цо вӀаштӀехьа кхозза: «Везан Даьла, СаӀда моаршал лелахь, СаӀда моаршал лелахь, СаӀда моаршал лелахь». Цудухьа кхозза дуӀа дар суннат да унахочоа. Ер дуӀа да, пайхамара йоах: «من عاد مريضا لم يحضر أجله». Ший Ӏоажал хьакхачанза волаш вола унахочоа саг зерате ваха, Ӏоажал хьакхаьча вала ха эттайра, цунна дӀа хӀама дац. Ӏоажал хьакхачанза. «فقال عنده سبع مرار», цун юхе ворхӀазза цо оале: «أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك». Ше веза воккха волаш волча АллахӀагара дех аз, йоккхача Ӏаршан да, Даьла хинна волаш вола АллахӀагара дех аз, «أن يشفيك», хьона цо моаршал дар, хьона цо дарба дар, аьнна аьлча, «إلا عافاه الله من ذلك المرض», йоах Элчано, цу лазарах Дала цунна дарба дергдолаш мара. Цхьан хьадисагахь йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, унахочунга оалар, йоах цо, иштта ший аьтта кулг цун керта тӀа Ӏодилла, маӀа саг вале, е махьрам йолаш йола, укхунна кхоачар йола кхалсаг яле, наьха кхалсага керта кулг Ӏодилла йиш бичи, е са юхе дӀадала йиш яц. Иштта оалар цо, йоах, кулг, дий хьона, керта Ӏодилла: «أذهب البأس». Зе дӀадахийталахь, Везан Даьла, укхунцара лазар дӀадахийталахь, дӀадаккхалахь из. «رب الناس», ва массадолча адамий Даьла волаш вола АллахӀ. «واشف», укхунна дарба делахь, «أنت الشافي», хьо ва-кх дарба деш вар. «لا شفاء إلا شفاؤك», хьа дар мара дарба дац-кх. «شفاء لا يغادر سقما», цхьаккха лазар ца дуташ. Укхунна мел долаш дола лазар дӀа а доаккхаш, из лазар хьацӀенадеш, иштта дарба делахь укхунна, цхьа лазар ца дуташ дарба делахь укхунна, аьнна, из оалар цо, йоах. Из унахочоа из дуӀаш дар суннат да шоана. Лоацца аьлча, хӀанз унахочун зерате вахарах хоттаденна хӀама из да. Юххера хӀанз саг венначул тӀехьагӀа اتباع الجنائز, цу хьадисагахь хьоадаь ялхлагӀа дола декхар дар, саг венначул тӀехьагӀа из дӀаволлар. Из фарду кифая да, единогласно, по единогласному мнению учёных. Саг венначул тӀехьагӀа из лувчавар, цун мерчи долар, цун дакъа ламаз дар, из дӀаволлар, диъ парз да уж. Цхьаболчар дича, цхьанне де, из хьадича, юхе бисачарна тӀера къа Ӏодужаш да из, ца дой нагахь санна массанена, из ховча хиннача наха массанена къа хулаш да из. Пайхамара йоах: «من شهد الجنازة», из саг веннача метте дӀаваха, цига хиннар, «حتى يصلى عليها», цунна дакъа ламаз даллалца, «فله قيراط», цхьа къират хургда цунна, йоах. «ومن شهدها حتى تدفن», из дӀаволлалца цига хиннар, то есть дӀаволлалца яхар фу яхар да, цунца цига кашамаш дӀаваха, дӀаволлаш цига хиннар, «فله قيراطان», ши къират хургда цунна. «قيل وما القيراطان يا رسول الله», ши къират фу я, аьлча, «قال مثل الجبلين العظيمين», боккха ши лоам бий, боккха, العظيم яхар огромный яха маӀан да цун. Огромный ши лоам ба уж, аьннад Элчано. «وفي رواية», кхыча риваятагахь, боккха ши лоам ба уж, «كل قيراط مثل جبل أحد». ХӀара цхьа къират, цхьа лоам Ухьуд лоам массал ба, ши Ухьуд лоам. Из фу яхар да аьлча, из массал йоккха йоал, из массал боккха маьл, дий хьона, пайда хургба цунна къематдийнахьа из бахьанца. ТӀаккха суннат да, хӀанз именно дакъа ийца дӀавахар да вай дувцаш укх хьадисагахь хьоадаь. ДӀахо дукха хӀама ма дий вай дувце, цхьайолча лекцеш де дезаш. Дакъа ийца дӀавахар. Дакъа ийца дӀаводача хана суннат да сиха вахар. ХӀана аьлча Элчано йоах: «أسرعوا بالجنازة». Дакъа сиха де, йоах. Шоаш дакъа ийца дӀадолхача хана сиха гӀо. Пайхамара асхьабаша йоах, из дакъа ийца дӀаболхача хана бокъонца байт болх аьнна хеттар хьона, йоах, сов сиха болхаш. ХӀана аьлча, «فإن تك صالحة», из саг, из оаш дӀаволлаш вола саг, дика саг хинна вале, из дика дегӀ хинна дале, «فخير تقدمونها عليه». Оаш цунна хьалха доаккхар дика да шоана. То есть сиха диканга дӀавуг оаш, диканга кхоачаву оаш, хӀана цига хьежаш, дий хьона, АллахӀагара ниӀмат да цунна, АллахӀагара камаьршал я цунна, сийле я цунна цига чу хьежаш. Цудухьа дӀа цхьаькха хьадисагахь йоах, дӀахьо со, сихагӀа, сихагӀа яхаргда цо, йоах, цун сино. Нагахь санна декъаза вале, ва мича хьо оаш со яхар, цӀагӀа деттаргда цо, йоах. Из цо детташ дола цӀагӀа хьахезача адамашта, жинашта бовбараш дог даьтта, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وإن تك غير ذلك, нагахьа санна иштта дика саг воацаш, из саг во саг хинна вале, فشر تضعونه عن رقابكم, оаш шоай фоартамаш тӀара Ӏодоаккхаш дола зе да, шоашта качар доаккхаш дола во да оаш из, йоах Пайхамара. Из дика вале, цун дикан хьалха сиха ву оаш из, из во вале, сихах шоашта дӀакачар воаккх оаш из, йоах Пайхамара. Иштта дале, вешта дале, саг сиха дӀаволлар суннат да, сиха дӀаволлар даже декхар да. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь, цхьаькха дийхьа йоах Ӏаламнаха, кашамашка дӀавода хайе суннат да гӀаш вахар. Даже виъ имама йоах, цхьа бахьан деце, хӀаман тӀа хар, ну, цу хана говр, инкал, вир, бӀарг цхьа хӀама хиннай, хьайбаш, хӀанз машенаш я. ХӀаман тӀа хар, саг дӀаболхача хана, кашамашка дӀаболхача хана карахӀат да йоах, нежелательно. Нагахьа санна бахьан деце, бахьан фуд, или ер могаш воацаш ва, или воккха ва хана, или кашамаш гаьна да. ТӀаккха ший да. Вешта кашамаш нагахьа санна гаьна деце, ер могаш вале, кашамашка гӀаш дӀаводаш, кашамашка дӀаводача хана гӀаш дӀавахар суннат. Нагахьа санна чувоагӀа хайе, чувоагӀача хана уже машен тӀа хайна вар хӀама де дац, хӀана аьлча Джабир ибн Самурата йоах: خرج رسول الله على جنازة أبي الدحداح. Абу Дахьдахь веннача хана из дӀаволла вахар йоах Пайхамар, гӀаш вахар из йоах кашамашка. فلما رجع, из уже дӀавелла а ваьнна, из юхаболабелча, юхабирзача, أتي بفرس معرورة, нур тилланза йолаш йола говр, ерзан говр, нур тилланза йола. Из хьатӀайоалаяьр цунна. فركب, цу говра тӀа хайра из. ومشينا, тхо гӀаш дӀадаха, тхо гӀаш чудаха. ГӀаш ваха йиш я, но нагахьа санна транспорт тӀа тхой, из мегаргда. А дӀаводача хана гӀаш вахар суннат да. Цудухьа массане говраш хиннача хана гӀаш дӀа ма баха бий ераш. Пайхамара говр хьатӀайоалаяьй, Пайхамар хьатӀахайнав говра. А дӀаводача хана гӀаш вахав. А тхо гӀаш дӀадахар йоах, гӀаш чудахар тхо йоах. Цудухьа кашамашка гӀаш вахар суннат да. ЦаӀ из да. Нагахьа санна каш, из дакъа гӀаш хьожадале йоах дӀа, бе дац. Цун уллув баьнна дӀаболхаш бола нах, дакъа ийца дӀаболхаш бола нах, хьалха воде а, тӀехьашка воде а, уллув воде а, аьттагӀа воде а, аьрдагӀа воде а, деррига мегаш да. Нагахьа санна хӀаманца уж болхаш бале, масала, машенаца долхаш дий вай, тхьовра хьалха говрашца, инкалашца, бӀарзашца, вирашца, масала, болхаш хиннабий, то дакъа хьалха хила деза. Хьалха хилар суннат да. Хьалха ваьнна къа дац, но макрухӀ да, нежелательно. Суннат да юхе хилар. Хьал укх хьадисагахь йоах. МугӀират ибн ШуӀбата дийца хьадис да ер. عن رسول الله, Даьла Элчанах, قال, Элчано аьлар йоах: الراكب يسير خلف الجنازة. ХӀаман тӀа вагӀаш вола саг, говра тӀа, инкала тӀа, бӀарза тӀа и так далее, хӀаман тӀа вагӀаш вола саг, يسير خلف الجنازة, дакъа тӀехьа гӀоргва, аьннад Пайхамара. Хьалха дакъа хила деза, тӀехьа гӀоргва. والماشي, гӀаш дӀаводар, يسير حيث شاء منها. Шийна ловча гӀоргва, خلفها وأمامها وعن يمينها وعن يسارها قريبا منها. Хьалха а, тӀехьа а, аьттагӀа а, аьрдагӀа а, цун юхе, мухулла юхе хилар дезагӀа да. Из хьадис дийцар асхьабу сунан Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибну Маджахь ба. ТӀаккха имам Нававийс йоах, из дакъа ийца дӀаводаш вола саг царна юхера гаьна ца валар суннат да. Мел аьнначул тӀехьагӀа хьал иштта йоах имам Нававийс: اتباع الجنازة ولو تقدم عليها كثيرا. Хьал йоах, нагахьа санна из дакъа дӀахьоча хана сол геттара дӀахьалха вале из, فإن كان بحيث ينسب إليها حصل له فضيلة اتباعها. ХӀанз хьо со стороны дӀахьежачул тӀехьагӀа, Даьла, ер царца ва-кх аьнна, царга хьавиллал, царца лархӀал, Ӏадатага хьежача, суннатага хьежача, иштта со стороны вид дий цун хулаш йола, цун сурт дий, цу суртага хьо хьежача, царца ва-кх ер аьнна хеттал из, сел гаьна ца воалаш, гаьна ваьннав из, но сел гаьна ваьннавац. Из вале нагахьа санна, из дакъа ийца дӀаболхача нахаца царца дӀавахар дий, отдельно дакъа дӀадоллар ший маьл ба. А цу дакъа ийца нахаца дӀавахар отдельно маьл ба, из отдельно суннат. Вот из дакъа ийца дӀаболхаш болча наха хулаш бола маьл хургба цунах. Нагахьа санна сел гаьна ца воалаш. Нагахьа санна веце йоах. Нагахьа санна веце, وإن كان بحيث لا ينسب إليها لكثرة بعده وانقطاعه عن تابعيها لم تحصل له فضيلة المتابعة. Нагахьа санна йоах уже цун царца ва-кх из аьнна ца аллал, иштта сел дӀагаьна ваьнна вале из, е сел дӀахьалха ваьннав из, е сел тӀехьа висав из. ТӀаккха уже из дакъа ийца дӀаболхача нахаца хилар, цу дакъа юхе хилар маьл бий, из хургбац. ДӀа саг дӀаволлар, из маьл цун дуӀа дар хургба цунна, но дакъа ийца нахаца дӀавахар, цу дакъаца хилар, цу юхе хилар, из маьл кхоачаргбац цунга, йоах имам Нававийс. ТӀаккха дакъийца нах дӀаболхача хана къамаьлаш дар вообще оаз айяр. Е Даьла хьехаварца, е Даьла хьехавар доацача хӀаманца. Нагахьа санна Даьла хьехаварца къамаьл ма де яхаш хилча, тӀаккха кхыча хӀаманца хӀаьта а къамаьл ма де яха маӀан ма дий цун. ХӀана аьлча, Даьла хьехаварал дика хӀама дий, цига ма хьехаве йоах. Хьай дагахь хьоахаве, пожалуйста, но чӀоагӀа оазаца ма хьоахаве. ХӀана аьлча, иштта хьаденад из. Пайхамара иштта бийхкаб нах. Пайхамара асхьабаша иштта бийхкаб, салафаша иштта дӀабийхкаб. ТӀехьа доладеннад из, из Даьла хьехаварца оаз айяр. Из сенна доладаьд? Кхы из дӀа, цун бахьан, цун никъ болабе хьежача, поздний мутааххирун, тӀехьабаьхка дийшача наха цар шоаш хьайоах из. Наха къамаьлаш де болабенна Даьла, царга из къамаьл ца дайта даьд из йоах. Но из нийса мичад? Цар иджтихӀад даьд. Шоай иджтихӀадаца, ер хӀама соцадергда вай аьнна даь хӀама да из. Но хӀана аьлча, цхьа харц хӀама дӀадаккха, кхы, масала, суннат доацаш дола хӀама, бидӀат долаш дола хӀама арадаьккха, цунца мишта доаккх? Цудухьа пайхамара асхьабаша фу деш хиннад? ДӀадувхе, из саг човхавеш хиннав, из саг соцавеш хиннав. Всё, иштта дӀададда-кх из. Иштта дӀадаккха деза. Харц хӀама иштта дӀадаккха деза. Пайхамаро ца даь хӀама арадаьккха дӀа ца доаккхаш. Хьал, Ибн Ӏумара цхьан дийнахьа дакъийца дӀаболхаш хиннаб ераш, цхьа саг хиннав, пайхамара асхьабех ва табиӀинех саг хиннав из. Цо аьлар йоах: «استغفروا لأخيكم», пайхамар венначул тӀехьа хинна хӀама да ер. Ибн Ӏумар, Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь ва, пайхамара сподвижник ва. Из ва Ӏумар ва. Шоай вешийна «استغفروا لأخيكم» аьнна цӀагӀа техад цо, цӀа шозза, цу наха. Шоай вешийна гешт дар дехалаш аьнна. فقال ابن عمر, из дӀатӀаваха аьлар цунга йоах: «لا غفر الله لك, Дала гешт ма долда хьона». ЧӀоагӀа дий? Хьал, фуд цо аьннар? Шоай вешийна гешт дар деха, цӀагӀа техад цо. ДӀатӀаваха, Дала гешт ма долда хьона, аьннад Ибн Ӏумара. ХӀана? ХӀана аьлча, иштта чӀоагӀа пайхамара суннат лорадеш хиннад цо. Иштта чӀоагӀа керда арадаьккха хӀама, сунната духьал долаш дола бидӀаташта инкарло еш хиннай цар. ДӀаводача хана уйла е еза ший валарах. ХӀана аьлча, из моттиг тхьовра вай наькъа хьалха вай боккхагӀа бола дийшача наха цхьанне оалар йоах: саг дӀавелла чу, шоаш чубоагӀача хана, массахана вай чуухаш хургдац. То есть цкъа вай дӀаболла, вай дӀадолла цига нах, вай цига дусаргда, вай дӀадехка нах чубоагӀаргба, яха маӀан да цун. Из дагадоха деза саго, Даьллахь, массахана со чуухаш хургдац. Е ди сога да деза. Из ди хала ди да шоана. ВаллахӀи, чӀоагӀа хала ди ма да из. Укх дунен чура саг дӀаараваьнна, ахарте дӀачуваха, первый мархьалат я из, первый станци я из. Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна, цу каша тӀа Ӏохьажа, моча тӀоаделлалца хийла велхар йоах. Сол чӀоагӀа хӀана велх хьо? Ялсмале, жожагӀате хьоахайича, къематди хьоадича, сол чӀоагӀа хьона цхьа асар хулаш мича гу тхона, именно каша юхе хӀана хул хьона е асар аьлча, эггара хьалхара мархьалат, эггара хьалхара фусам ер я, укх дунен чура саг араваьлча. Укхунга хьежжа хургда юхе дисар тӀехьа тӀадоагӀар. Ер дика дале, тӀехьара дар дика хургда, ахарте дика хургда, махьшаре дика хургья. Ер во дале, тӀехьара дар цунга хьежжа хургда. Цудухьа велх со, оалар йоах Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна. Цудухьа уйла е еза. Фудайл ибн Ӏияда йоах, салафех саг ва из, дикагӀа бола салафех, товшагӀа бола салафех саг ва из: «كانوا إذا اجتمعوا في جنازة يعرف فيهم ثلاثة أيام». Дакъа иштта саг дӀавеллача, йоах салафаша, саг дӀаволлача кхаь дийнахьа из ховш хулар царна. 3 дня цун асар дий, дусар царгахьа, йоах. Цхьа хуле гӀайгӀане болаш, цхьа бийха болаш, хийла метта даже ха йоаккхаш саго чувеначул тӀехьагӀа, сел Даьлах кхеравенна, валар дагадеха, ший моттиг дагайеха, иштта хулар уж, йоах. Цхьан дийнахьа Ибн МасӀуда: «رجلا يضحك في جنازة». Саг веннача метте велаш саг бӀаргавайра цунна, йоах. Вай духьал дийлаш латташ хул. Юхе Ӏадала уж дакъа хул. Дийлаш, дӀа цхьацца хӀамаш дувцаш, хӀама дий, моги, хаттараш, ай. ВаллахӀи, чӀоагӀа дий хьона, кхы дӀахо дӀадаьннача тӀехьа хоза мичад из. ГӀулакхаца дац из, эзделаца дац. ШозлагӀа дий хьона цхьа, цигача валар вайна дагадохаргда деций, маца дохаргда сага, ахарте маца дагадохаргда, валар маца дагадохаргда, каша маца дагадохаргда, цигача вайна дага ца дохе. Иштта велаш саг бӀаргавайча, فقال, аьлар цо, йоах: «أتضحك مع الجنازة؟» Хьо саг дӀаволлача метте дий хьона велаш ва хьо. «لا أكلمك أبدا», валлахӀи, хьога айса йоаккхаш кхы хьога йист хургвац со, аьлар цо. ХӀана аьлча иштта хиннаб уж. Инкарло чӀоагӀа еш хиннай цар. А хӀанз наоборот, нийса хӀаман тӀехьа волаш вола саг хул иштта цхьа наха къехкаш хулий, цхьа наха юхе мел висар иштта ба. Цу хана во хӀама дий, харц хӀама деш бола нах бий, иштта хиннаб, чувжаде. ХӀанз наоборот, нийса хӀаман тӀехьа бола нах ба гӀураба, чувжаде, иштта ба хӀанз бе. Пайхамара аьннад, иштта дӀадоладенна дар, иштта хьаоттадаьр ер. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах, Къатадатас йоах: «بلغنا أن أبا الدرداء», цхьан дийнахьа иштта хезад тхона, кхаьчад тхога, йоах, Абу Дарда, пайхамара асхьабех саг ва, «نظر إلى رجل يضحك في جنازة». Саг веннача метте, саг дӀаволла болхаш дале, е цига чу дале, цу коа дале, велаш, саг бӀаргавайна велаш, кхы геттара аракъа ваха вийла хургвац из. Из вийла къажа хургва-кх из. Саг бӀаргавайра цунна, йоах. فقال له, дӀатӀаваха Абу Дардас аьлар цунга, йоах: أما كان فيما رأيت من هول الموت ما يشغلك عن الضحك, аьлар цунга, йоах. Даьллахьа, е хьона бӀаргайнача укх валара халонгахьа хьо вийла ца валлал хӀама дайнацар хьона бӀарга, аьлар цо. Хьо ца вийлалла хӀама дацар, аьлар цо, йоах цо. Венна саг ва, дӀаволлаш саг ва, хьо вийла вийлаш латт. То есть хӀанз а тӀехьа хьо валара уйла еш вац хьо, Даьлах кхерар дукха чудесса дац хьона, дог кхераденна дац хьа, дог гӀелденна дац хьа, яха маӀан да-кх цун. ХӀанз хьо вийле тӀаккха, сона хац. Имам Нававийс йоах: ويستحب له, цу дакъийца дӀаводаш волча сага суннат да, أن يشتغل بذكر الله تعالى, дегахьа Даьла хьехаварца, والفكر فيما يلقاه وما يكون مصيره, усатта ше кхача везаш йола моттиг, ше ваха везаш йола моттиг, цунгахьа уйла яр, уйла еш, къайла дега Даьла хьехавеш, иштта дӀавахар. Уйла е моттиг я из, уйла еш йола моттиг я из. وحاصل ما كان فيه. Даьллахьа, хӀанз е саг, е дӀаваха волаш вола, е бусалба воша, из цун хинна долаш дола хӀама, Даьллахьа, иштта хӀама хиннад укхун. Укх дунен чу со моргга ваьха саг ва-кх ер, укхаза дӀаваха ва-кх ер, аьнна, цунах уйла яр. وأن هذا آخر الدنيا ومصير أهلها. Е ахарате хӀанз е укх саго хьожаш бола никъ, е оаха дӀаволлаш волча саго хьожаш бола никъ, укх дунен конец ер я-кх, ер да-кх хургдар. Укх дунен чу баха безаш болча наьха конец, чаккхе ер я-кх, аьнна, уйла еш вахар суннат да, йоах, сага. Нагахьа санна цига уйла ергьяц саго. Цига а саг дӀа телефон чу дахар, денар, велавалар, хаттар, хьанди, моги. Цига уйла ергьяц, валлахӀи уйла ергьяц шоана тӀаккха саго. وليحذر كل الحذر, йоах, шийна ма хулла лоралол из, من الحديث بما لا فائدة فيه. Пайда боацаш долча хӀаманца дувцаш долча къамаьлах. ХӀана аьлча, فإن هذا وقت فكر وذكر. Уйла йоха ха я из. Дагахьа да цунна ловш дар, хӀана аьлча ше ма йоахий цо, чӀоагӀа оаз ма айе ма йоахий цо. Даьла хьехаво моттиг я из, имеется в виду дагахьа. يقبح فيه الغفلة واللهو والاشتغال بالحديث الفارغ. ЧӀоагӀа ирча да, ирча да, мо лаьрхӀа ирча да, йоах цо, цу метташка цхьа уйла, цхьа дунен хӀамангахьа, пайда боацаш долча хӀамангахьа, ловзаре, бегаше, къамаьле, даьса хабаре, цу метташка сагагара из далар ирча да, чӀоагӀа харцахьа да, йоах Нававес. ХӀана аьлча, فإن الكلام بما لا فائدة فيه منهي عنه في جميع الأحوال. ХӀана аьлча, йоах, пайда боацаш дола къамаьл-м дино мичча хана а ма де, йоах, мичча хана а. فكيف هذه الحال؟ А мичча хана ма де яхе, ер хьал мишта хургда мотт шоана? Кхыча хана ца дой, хӀанз хӀаьта а де дар харцахьа ма дий из, хӀана аьлча, венна саг ийца дӀаволхаш нах ба-кх ераш. Иххира цхьаькха нах, йоах Нававес. واعلم, хьона халахь, йоах, أن الصواب المختار, харжа нийса долаш дар фуд аьлча, Азкарашкахь йоах цо, цунна тара къамаьл, Шархьул-МухӀаззабагахь йоах цо, Дала къахетам болба цох. ما كان عليه السلف رضي الله عنهم. Нийса дар фуд хой хьона, йоах, салафаш шийна тӀехьа хинна хӀама да. السكوت في حال السير مع الجنازة. Дакъа ийца нах дӀаболхача хана къамаьл ца дар, оаз ца айяр, из да хьона, йоах цо, нийса дар. فلا يرفع صوتا, оаз айергьяц саго, بقراءة ولا ذكر ولا غير ذلك. Е Къуръан дешарца, е Даьла хьехаварца, е кхыча хӀаманца. А если Даьла хьехаварца йист ма хила яхе, даьсса къамаьлаца йистхилар мишта да тӀаккха? ХӀа? Дакъа ийца дӀаводача хана. والحكمة فيه ظاهرة. Бахьан фуд цун, йоах, бахьан ховш да, йоах цо. Цун бахьан иштта хӀана да из, йоах. Это понятно, это очевидно, йоах цо. Фуд из? وهي أنه أسكن لخاطره. Потому что из оаз ца айяр цун дега дукха, цун уйлана дукха тем беш да из, дукха сконцентрироваться де вӀаштӀехьдаргда цун, йоах, уйла е. وأجمع لفكره, ший цун уйла дика гулъеш хургья из. فيما يتعلق بالجنازة, цо валарца, цу дакъаца, цу веннача сагаца хоттаденна долаш долча хӀамангахьа. وهو المطلوب في هذا الحال. Цу мо метташка хила дезар из да, къамаьл ца дари, оаз ца айяри, е Даьла хьехаварца, е Къуръанца, е цхьаккха хӀаманца, валаргахьа уйла яри, ший ахартангахьа уйла яри, цу саго бихьа никъ, ше бахьа безаш бола никъ а, из моттиг я из. فهذا هو الحق, бакъдар из да хьона, йоах Нававес, нийсдар ер да хьона. ولا تغترن بكثرة من يخالفه. Цунна духьале йолаш болаш бола нах дукха хиннабар яхаш Ӏеха ма лелахь. Дукха нах укхунна духьале йора яхаш, кхыча беса леладора яхаш, цунца Ӏеха ма лелахь, ай, укх массане иштта ма леладой, леладайта, леладайта. ХӀана аьлча, فقد قال أبو علي الفضيل بن عياض, из аьннад йоах имам Нававес, رضي الله عنه, Дала раьза хилва цунна, йоах, Нававес йоах из. ما معناه, хӀанз ер къамаьл даьд йоах Фудайл ибн Ӏиядас: الزم طرق الهدى ولا يضرك قلة السالكين، وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين. То есть, хьо нийсача наькъа хоталелахь, аьннад Фудайл ибн Ӏиядас. ولا يضرك قلة السالكين. Цу нийсача наькъа дӀаболхаш бола нах кӀезига хилар дий, хьона цо зе дац хьона. КӀезига хилийта. Хьо нийса вий ва? Тоаба пайхамар ва, цун асхьабаш ба, цар ларъяь дӀабаха нах ба. Уж я тоаба. ЖамаӀат из я, ахӀлу сунна ва тоабанца хила оалий вай. السواد الأعظم, йоккха йола тоабанца хила оалий, из я йоккха йола тоаба. Царна духьалъяр мел дукха уж бале, уж меньшинство я, уж кӀезигех тоаба я, уж хьакъаьстараш ба. Цудухьа йоах цо: хьо нийсача наькъа хила, хьо цу наькъа дӀаболхаш бола нах кӀезига хиларо хьона де зе дац хьона. Хьо тувлабеннача наькъа лорале, цу наькъа тӀа дий хьона, цу тувлабенна наькъа тӀа дӀатӀабаьнна хӀалакхинна болаш бола нах дукха хиларца царна Ӏеха ма лелахь. Фудайл ибн Ӏияда къамаьл даьр. Хьал: وإياك وطرق الضلالة, тувлабеннача наькъа лоралелахь, ولا تغتر بكثرة الهالكين, цу наькъа тӀабаьнна хӀалакхинна нах дукха хиларца Ӏеха ма лелахь. А Даьллахь, ер хӀама дукха ма леладу, Ӏеха ма. Нийса хӀама нийса да хьона, цу дӀаводаш вола саг хьо цаӀ мара веце, яха маӀан да цун. Из цу тайпара дукха салафашкара кхий-кхий къамаьл хьаденад. Кхы шун ха яхьа ягӀац, лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тавфикъ лолда вайна, лакха волча Дала дий хьона вай оамал, вай гӀулакх тоадолда, вай иман чӀоагӀдолда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.